Ada ya piring 12 piece, harga cuman segini doang nih di keranjang bawah, liatin. Piring ayam jago, lumayan gede loh ini, liatin. Keren banget ya, nggak nyangka banget. Makanya kalian stok dari sekarang sebelum stoknya kehabisan. Kenapa? Karena banyak banget peminatnya, liatin. 12 piece loh, bukan 5, bukan 6. Tuh, liatin 12. Kita hitung bareng-bareng, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya. Yang mau langsung ambil sebelum stoknya kehabisan. Kenapa? Karena stoknya terbatas. Jangan sampai kalian gak kebagian piring ini, piring ayam jago di keranjang bawah ini, satu lusin 12 piece. Jangan sampai stoknya kehabisan, oke?